El que se burla no entrena. El que critica no se exige. El que opina desde afuera no sabe lo que pesa la barra. Es fácil hablar. Es fácil señalar. Es fácil decir, yo también podría. Pero no lo hacen. Porque entrenar duele. Exige disciplina. Exige constancia cuando nadie está mirando. Muchos hablan del esfuerzo. Pocos lo viven. Muchos quieren el físico. Pocos aceptan el proceso. El ruido viene de los que observan. El progreso viene de los que actúan. No discutas. No expliques. No respondas. Entrena. Que tu avance silencia.